bahwa mengenal ia akan Tuhannya terkecuali. Lebih dahulu mengatakan kejadian dirinya sendiri. Dan kedua, lebih dahulu mengetahui apa mula-mula sesuatu yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Hai orang yang menuntut akhirat, ketahui olehmu bahwa tidak sempurna bagi engkau mengenal Tuhan engkau kecuali dengan dua perkara. Dengan dua perkara inilah baru sempurna makrifat engkau kepada Allah. Pertama dari dua, mengetahui asal kejadian diri engkau. Nomor dua, mengetahui apa pemulaan yang dijadikan Allah Ta'ala. Jelas saja Pak Sudah. Buriki sedikitlah tandarnya. Kita disuruh oleh Allah Ta'ala makrifat kepada sidin. Dan ada sempurna makrifat kita kepada Allah kecuali dua perkara. Pertama, mengetahui asal kejadian diri kita. Dan kedua, mengetahui mula-mula yang dijadikan Allah Ta'ala. Adapun mula-mula yang dijadikan Allah Subhanahu wa ta'ala, yaitu yang diberi nama Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini Allah jadikan akan ruh alam semesta ini, kemudian jasadnya alam semesta ini. Maka nyatalah bahwa ruh sekalian kita ini jadi daripada Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adapun batang tubuh kita ini jadi daripada Nabiullah Adam alaihissalam. Jadi roh kita ini jadi daripada Nur Muhammad yang dijadikan Allah. Roh kita dijadikan dari Nur Muhammad. Adapun jasad kita dijadikan dari Nabi Adam. Jadi Nabi Muhammad adalah bapak roh. Nabi Adam adalah bapak tubuh atau jasad. Tetapi jasad Nabi Adam ini yang dijadikan dari situ jasad kita, dijadikan asalnya dari tanah. Tanah itu asalnya daripada banyu. Banyu itu asalnya daripada angin. Angin itu asalnya daripada api. Api itu asalnya dari Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam jua. Jumlahnya ruh kita Nur Muhammad ngarannya. Jasad kita Nur Muhammad jua ngarannya. Jadi jasad kita Nur Muhammad dimasukkan roh Nur Muhammad juga ke dalam jasad. Nurun ala nurin. Nang mahadang nur, nang masuk nur. Maka hancurlah si jasad menjadi nur. Hancurlah roh menjadi nur. Jelaskah sudah? Jelaskah sudah? Maka apabila roh kita dan batang tubuh kita itu keduanya jadi dari Nur Muhammad, maka yaitu Nur Muhammad jualah nama keduanya tidak lain. Jelaskah? Jelaskah sudah? Maka hendaklah engkau misrakan
Nur Muhammad itu tadi kepada ruhmu yang di dalam dan kepada batang tubuhmu jasmani dan kepada seluruh alam semesta langit dan bumi, seperti misra air dengan tumbuh-tumbuhan. Di mana ada tumbuhan, di situ ada air. Apabila tidak ada air di tumbuhan, maka tumbuhan itu mati. Wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayy. Kami menjadikan sesuatu yang hidup daripada baju. Jadi seluruh alam semesta, termasuk ruh dan jasad kita, ini dimisrai oleh Nur Muhammad. Artinya misra di sini tidak ada yang lain dari Nur Muhammad itu. Jelaskan. Maka apabila sudah misra kepada sekalian yang tersebut itu, insya Allah Ta'ala lagi akan membukakan, Allah Ta'ala akan dikau kepada melihat keelokan zat wajibil wujud lagi suci adanya. Itulah yang disebut sampai kepada Allah Ta'ala atau disebut waliullah. Ini adalah jalan yang lebih cepat dan tepat dan benar untuk mencapai maqam waliullah. Untungkah orang yang datang hari ini? Kita bulikilah. Perhatikan bujur-bujur. Ketahui olehmu, hai orang yang menjalani jalan akhirat, bahwa tidak sempurna ma'rifatmu kepada Tuhanmu kecuali mengenal dua. Pertama, mengenal mula-mula yang dijadikan Allah. Kedua, mengenal asal kejadian dirimu sendiri. Adapun mula-mula yang dijadikan Allah, yaitu diberi nama Nur Muhammad. Adapun diri engkau terjadi dari dua, roh dan tubuh. Roh terjadi dari Nur Muhammad, tubuh terjadi dari Nabi Adam. Nabi Adam terjadi daripada tanah, tanah terjadi daripada air, air terjadi daripada angin, angin terjadi daripada api, api terjadi daripada Nur Muhammad. Maka jasad kita ini terjadi dari Nur Muhammad juga. Roh kita tadi terjadi dari Nur Muhammad juga. Maka namanya jasad kita Nur Muhammad, roh kita pun ngarannya Nur Muhammad juga. Tidak ada lain. Hancurlah roh kita, jadi Nur Muhammad. Hancur jasad kita, jadi Nur Muhammad. Kalau sudah misra di badan kita yang kayak ini dan di roh kita, hendaklah seluruh alam semesta kita pandang demikian. Apa aja tidak ada lain daripada Nur Muhammad. Nah, kalau sudah misra pandangan satu yaitu Nur Muhammad, Allah membukakan keelokan zat wajibil wujudnya lagi suci adanya. Apabila terbuka keelokan Allah, disinilah tidak ada lagi duka cita. Dan disinilah apa maksud kita tercapai. Emangnya kalau orang nang duka cita itu kan ada maksudnya, ada hasil. Kalau maksudnya itu hasil, hilang duka citanya. Untuk mencapai itu, nah, sampai dulu ke maqam melihat keelokan wajibil wujud ini. Jalannya untuk melihat keelokan wajibil wujud, harus kita itu memisahkan Nur Muhammad ini kepada roh dan batang tubuh dan alam semesta. Jalannya mengetahui bahwa asal daripada makhluk, awal daripada makhluk Nur Muhammad.
Kemudian ruh kita dan ruh alam semesta jadi dari Nur Muhammad. Nah, tubuh ini terjadi daripada Nabi Adam. Nabi Adam itu terjadi daripada Nur Muhammad juga. Maka jasad dan roh adalah Nur Muhammad ngarannya keduanya ini. Demikianlah alam yang lainnya daripada dunia dan akhirat. Apabila sudah satu yang dipandang hanya nur itu aja di utak kita dan di hati kita, sampai seakan-akan di mata kita, maka disitulah akan dibukakan keelokan Zatul Wujud lagi suci adanya, maka disitulah makom yang disebut sempurna makrifat. Ya, hari ini adalah pembicaraan masalah kesempurnaan. Itu aja kalau dulu lah. Itu aja dulu, tapi ini pian perhatikan begitu. Dan ini jangan lagi pian pandang. Siapa nang paham ia paham, nang kada paham jangan bertakun lawan nang kada ahlinya, kena disalahkannya. Amun disalahkannya pian rusaknya cekat. Ulun kada hendak memborong, kada cuma ulun menjaga akan jangan sampai pian dipederi oleh orang nang salah. Itu aja ulun menjaga akan jangan orang nang kada bertanggung jawab beban dia. Kesian pian. Allah Subhanahu wa taala menyuruh kita pertama makrifat kepada sisi. Nomor 2 mengenal cara ibadat. Nomor 3 mengenal cara menghadap. Makrifat itu adalah mengenal Allahnya. Cara ibadat fikih. Adapun cara menghadap tasawuf. Makrifat kepada Allah Ta'ala ini kada bisa sempurna kecuali dengan melewat 2 perkara. Nomor 1 mengetahui awal daripada makhluk Allah. Nomor 2 mengetahui asal kejadian diri. Awal makhluk Nur Muhammad. Diri kita terjadi daripada roh dan tubuh. Roh daripada Nur Muhammad, tubuh daripada Nabi Adam. Nabi Adam dari Nur Muhammad juga. Maka hancurlah roh jadi Nur Muhammad. Hancurlah tubuh jadi Nur Muhammad. Nurun ala nur. Nang mahadang nur, nang datang nur. Kemudian misrakanlah yang demikian ini kepada alam yang lainnya. Artinya jangan ada lagi yang lain, hanya sebagaimana misra air dengan tubuh-tumbuhan. Niscaya akan membukakan Allah Ta'ala akan hati engkau melihat keelokan zatnya yang wajibil wujud lagi suci adanya. Karena tubuh kita yang kasar ini sekali-kali tiada dapat mengenal Allah Ta'ala kecuali dengan perantara nurnya. Nurnya itu misra pada kita dengan perantara Nur Muhammad SAW. Jadi jika tidak ada Nur Muhammad, niscaya kita tidak ada sama sekali. Namun kada ada sama sekali, kita macam apa nak mengenal Tuhan? Jadi adanya kita dengan Nur Muhammad, mengenal Allah pun dengan Nur Muhammad. Oleh sebab itu, karena ia Nur Muhammad pun lagi terhampir kepada wujudnya Allah Ta'ala. Tidak ada yang paling hampir kepada Allah kecuali Nur Muhammad. Nur Muhammad ini asal daripada kita dan alam semesta. Jadi kita ini terjauh sedikit nang parak banar Nur Muhammad tersebut. Maka barang siapa memisrakan ia akan Nur Muhammad SAW dan memusyahadahkan akan dia, artinya mengatakan adalah serasa memisrakan Tuhannya dan memusyahadahkan Tuhannya. Jadi orang yang mengatakan Nur Muhammad seakan-akan mengatakan Allah.
Karena Nur itu adalah nama Rasulullah, Nur itu juga namanya Allah. Dengan sebab demikian, Nur Muhammad ini menjadi kenyataan bagi zatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Nyata zat Allah Ta'ala ada Nur Muhammad sallallahu. Orang yang melihat ceramin kada kawa kada terlihat muhanya bujur kan pian kita berceramin melihat di ceramin kawalah pian kada melihat muha pian, malahan di ceramin itu muha pian nampak. Apa artinya? Artinya orang yang mengingatkan Nur Muhammad ini kada melupakan akan Allah. Disinilah duduknya firman Allah, ya Muhammad, man dzakaraka faqad dzakarani. Muhammad, siapa mengingatkan engkau, maka sungguhnya ia mengingatkan aku, ujar Tuhan. Oleh sebab itu dalam kitab sini disebutkan, siapa yang memisrakan Nur Muhammad, serasa memisrakan Tuhan. Karena Nur Muhammad itu kenyataan bagi wujudnya Allah. Dan pada Nur Muhammad itu jualah tajalli, artinya batampai hak Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan pada martabat Nur Muhammad itu jualah penghabisan pendapat orang yang arif billah. Dan kepada martabat Nur itu jualah perhentian perjalanan segala nabi-nabi dan wali-wali dan rasul-rasul pada mengenal Allah Ta'ala. Jelas kalau sudah? Nah, malaikatkah, walikah, nabikah, rasulkah, mengenal Allah Ta'ala tikas Nur Muhammad saja. Kada kawal lagi ke atas pada itu kada kawal. Sebab apabila menaiki pada itu syarat pada Nabi Muhammad. Sedangkan Nabi Muhammad sudah paling di hadapan. Kada ada lagi orang yang menyamai sidin, apalagi di hadapan sidin. Nah, adapun amalannya ini yaitu memperbanyak sholawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sambil dikatakan akan nang tadi, nang di pender ini diingatakan muntung baca selawat. Sumbahyang jangan ditinggal. Lalu kena belajar baca selawat saja mengatakan Nur Muhammad. Sembahyang kada lagi, puasa kada lagi, bajakat kada lagi, laki kada dibari lagi murid bunga, makan kada lagi, minum kada lagi, bunga. Lain-lain itu biasa. Ini masalah yang kita bicarakan, ini masalah hati. Urusannya hati. Nah, itu aja dulu lah. Nah, mudah-mudahan kita berniat Tuhan Sabtu akan datang kita buriki, kita sambungi pulang. Apa yang dibaca ini sifat 20 sudah hampir selesai. Tinggal lagi kita ya kesempurnaannya. Rasa-rasanya yang tuha-tuha dari babinian ini, rasanya hari ini rasa ba'anum. Lawas bana sudah mahadangi yang ini, lawas bana mahadangi. Bujurkah? Nang tuha-tuhaan bujurkah? Lawasnya unda mahadangi git gurunya. Apabila juga sidin membukakan kesempurnaan ilmu, kesempurnaan. Jadi kita jangan mati dulu kecuali sempurna. Apa artinya hidup kada bakapala, kada sempurna? Iya kan? Nah, kemudian yang kedua, ada waktu sedikit membaca ilmu tasawuf, penawar bagi hati. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullah. Bab yang keempat pada menyatakan sobar.
Ketahui olehmu bahwasanya sabar itu menahani diri daripada marah. Jelaskah? Menahani diri daripada marah. Apa arti diri di sini? Hati. Yang tahu kalau arti diri yang sebenarnya apa tadi? Oh, arti diri yang sebenarnya apa tadi? Nur Muhammad. Jadi harus diri kita ini ditahan dari sifat marah. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu nur, bujudah. Rasulullah SAW itu sangat penyabar, bujur kan? Lalu nyaman, marasuk tuh nyaman aja lalu. Rasulullah nur, Rasulullah penyabar, bujur kan? Nah, diri kita dari Nur Muhammad. Disuruh jangan pemarah, artinya sabar. Cocok pada sudah. Cocok kalau Rasulullah nur, kita dari nur juga cocok sudah. Rasulullah penyabar, kita penyabar, cocok pada. Apabila cocok, mau terdapat. Nah ini biarnya nang orang guru-guru kita itu nang terdapat lawan Rasulullah tak. Waktu guring, waktu bangun terdapat lawan Rasulullah. Sebab cocok sudah. Ini rasukannya. Insya Allah biar datang hari Sabtu ini, insya Allah tak ada rugi biar. Apalagi nang tuha-tuha sudah ada sangu terdahulu mendengar nang ini asik. Nah itu sabar itu menahani diri, artinya nur tadi, dari bersifat marah. Jangan bersifat pemarah atas sesuatu yang tiada disukainya. Apa sesuatu yang tidak disukai oleh si diri, jangan dimarahi. Ya kalau kita sakit kepala, jangan marah. Nah, ya kalau orang beelang, jangan marah. Ya kalau orang ada heran-heran lawan kita, jangan marah. Mendengar juga kan kalau kepanasan sudah kauyuhan ampiran kita ini anu merasuk nang kali dirasuk. Janganlah marah atas sesuatu yang tiada disukainya. Napa aja tak sakit kepala kah, sakit parut kah, nang kada kita sukai itu jangan dimarahi. Sebuting sudah hati jangan marah. Nomor 2, menahani lidah daripada mengadu-ngadu kepada yang lain dari Allah Ta'ala. Muntung lidah jangan mengadu-ngadu kepada yang lain dari Allah. Namun kita dapat sakit kepala. Pertama hati jangan marah. Nang kedua muntung jangan mengadu-ngadu lawan nang lain dari Allah. Misalnya mengadu-ngadu lawan batu bedok. Nah ini anunya nih rasukannya biarnya. Rasulullah nur, kita nur juga. Rasulullah penyabar, kita penyabar juga. Itu dah sekilas rasuk. Maklumlah orang hidup di dunia ini, apabila bujang hendak balaki, apabila sudah balaki hendak bisi anak. Setengah mati hendak bisi anak, bujur kada. Sekalinya limbah batianan harap usang aja. Mbah ditinggalakan oleh laki saruan
nangis. Oh kenapa jarang laki aku ini ada undangan. Kadang-kadang di lumu lagi. Itu ngarannya mengidam laki. Asalnya tadi imong andak betianan banyak betianan lalu aja daur ampe sudah nangka itu dihamput lawan selawar buruk selawar laki nang buruk tuh dihamput akan kamu hanya ampe mengganang di mana kah hadisnya itu tuh yulun membuka kitab mujarabat kedada ada. Namun orang nang mengidam laki itu aja, paculakan salawar buruk, hamputakan kamu habini, kadang ganang lagi nya aja. Mujarabat jadi mana? Macam-macam aja. Itu bubuhan sangkaling juga tak. Sekalinya limbah sudah begonol, parut begonol. Lalu sarit dia pulang hijau. Ini adalah gawian abahnya. Jadi undak ada kawal lagi anak sujud ini dia sembahyang barat bana parut hendak. Padahal nang hendak sorong juga. Penyarikan. Mbahnya sudah hendak melahirkan, ada sudah ciri keluar, dibawa ke rumah sakit, dibuka orang, dikocek orang, habisannya digunting orang. Gunting orang hamuk mukuriak nang laki datang jauhnya orang bangsat sini aja loh ngandoknya tinggalin kan abahnya sedikit ya Bah kata lagi ya, bisa surat ketawa nang anak tak. Nang anak bisa sudah ketawa, bu, ngaran mencium ke abahnya. Ikan bisa banar je. Udah. Imong lan abahnya senang abahnya. Lembahnya sudah nang anak tadi batukan. Beheraan. Muak manggah udah dipendere abahnya kayak apa anak kita jaga naik darah lembahnya sudah nang anak tadi batukan muak manggah udah dipendere abahnya kayak apa anak kita jaga naik lisensi 200 penyarikan muntungnya pengpulang ya Allah. Nah, pemunikan juga terus ikan betul tahu kalau nyamannya aja cocok dengan laki-laki. Nah, muntung maka sudah dilajari Rasulullah itu nur, kita nur juga. Rasulullah sabar, kita disuruh sabar. Arti sabar pertama jangan marah apabila datang nang kada disukai, nang kedua muntung jangan mengadu-ngadu kepada nang lain dari Allah Ta'ala. Nah, dua macam itu sudah cukup aja dulu, jangan tapi banyak banget kalau pindah kagak muat pontongnya. Pertama masalah makrifat tadi, insyaallah karena kita buliki pulang. Ya apabila dibulik-bulikakan nyaman ya kalau nah kenapa tertawa?
Langkah dua, sabar. Sabar itu menahani diri, yaitu Nur Muhammad tadi. Jangan memarahi sesuatu yang kada disukai, dan menahan muntung, jangan bamamai-mamai. Mun hendak jiwa mengadu lawan Allah, minta innama asku bati wa huzni ila Allah. Macam ini kita umpat menurut warfa'ni, ya Allah, barilah pangkat ulun ini nang tinggi dunia dan akhirat. Kenapa lagi? Urang nang wali-wali datang, urang nang bapangkat di dunia datang. Kenapa lagi? Ini apabila kita mutaba'ah lawan Nabi, membacanya dengan istihbar nang hakiki, bujur-bujur, kabul, warfa'ni. Komplit saja sudah. Apalagi di mbah tontong sembahyang ada pulang amalan jar-jalut. Ala wa adbisni haibatan wa jalala wa kuffa yadal a'da'i anni bighalmahat. Ala wa qudhiya rabbahu bin nuri hajati wa yassir umuri ba'da usrin qadin qabat. 25 kali kada gampang. Ala ya Allah wa adbisni haibatan wa jalala. Ulun minta pakaian wibawa dan kemuliaan yang luar biasa. Wa kuffa yadal a'da'i anni bighalmahat. Dan kalau ada musuh-musuh ulun, halangiatan ya Allah dengan berkat ngaran pian wal maha. Ala waqdi ya rabbah bin nuri hajati. Ya Allah Tuhanku, kabulakanlah segala kebutuhan ulun. Minta kabulakan butuh kada gampang. Wa yassir umuri ba'da usrin qadim qabat. Apa aja urusan ulun hendaklah pian lancarkan. Walaupun asalnya tersandat-sandat, tapi namun akhirnya lancar. Bakami hija pian namunnya kada lancar sakit. Bahera munnya kada lancar sakit, tapi mun kalancaran benar bocor. Kada gampang. Ini warfa'ni artinya ij'alha ladaika rafi'atan fid dunya wal akhirah. Jadikanlah ulun ini urang nang bapangkat tinggi dunia dan akhirat. Urang nang bapangkat akhirat datang, urang bapangkat dunia datang, kenapa lagi? Ini seorang di rumah aja, kulit. Warzuqni ya Allah. Barilah ulun dari khazanah anugerah sampian, baik dunia maupun akhirat. Artinya nang di dalam khazanah simpanan pian, baik dunia atau akhirat, nang di atas langit, nang di bawah bumi, artinya ilmu itu berilah ulun. Warzuqni, bari ulun bari. Jadi ilmu dapat, harta dapat, pangkat dapat, wahdini ulangna. Ya Allah, katakanlah hidayah Engkau kepada aku. Artinya jangan pian lapas dari tuntunan sampian. Ulun ini terus-terusan dalam hidayah, tuntunan sampian ya Allah. Apa aja tuntun ulun ini ya Allah. Mun pian kada menuntun ulun sesat. Wa'afini
dan afiatkanlah ulun. Apa maksudnya? Segala macam kejahatan bala, baik bala dunia maupun bala akhirat, kejahatannya itu jauhakan daripada ulun. Apa kejahatannya? Kada sabar. Balanya itu tetap datang, sabarnya itu jangan hilang, jangan. Jadi jangan dianggap di sini wahab ini kada dapat balas sama sekali. Ada. Rasulullah SAW aja asadun nasi balaan wajar sidir. Cuman orangnya itu sabarnya kuat. Jadi kada kalu kasih. Nah, sabar itu dua macam. Pertama, hati jangan marah atas datang yang dibenci. Yang kedua, lidah tidak mengadu-ngadu kecuali kepada Allah. Itu ngaran sabar. Ngalih pian sabar nenek. Ulun adalah kepala sakit, parut sakit, pinggang sakit, muring tetapi mau, liur pahit, maigutnya parut lawan pinggang, lawan kepala, lawan batis beimbai. Nah, hendak menahani nang montung ni berdiam aja minta dah, diam aja. Kada nang bapanda-panda macam-macam lawan bini tak ngalih mana pihak beranai jantan ngalih bana pian bini beranai. Jadi dianggap bini solongnya sehat saja, padahal sakit bana. Hendak menyamarakan sakit tu misalnya nah minta. Nah, sekira jangan sampai muha tu pina berot lawan pina aja pina. Jangan sampai kayak itu nah. Jadi si bini ini kada tahu nang solongnya sakit, ngalih dia. Padahal guru ulun tu memadahi ujar sidin sitrul aurah wajib wa sitrul khususiyah aujab. Ini guru ulun Syed Amin Qutbi. Kalau menutup aurat itu wajib, menutup keistimewaan kita itu lebih wajib lagi. Menyamarakan keadaan kita itu lebih wajib lagi. Berat yang kada gampang. Memang menuntut ilmu nyaman, memakainya nang malih. Tapi lamun lawan Tuhan kada ada nang ngalihnya. Oleh sebab itu tadi wahdini pian aja nang menuntun. Mun pian menuntun terus-terusan ulun kada bisa selesai. Jadi wa'afini dan ulun minta afiat. Nah, apa artinya? Artinya ulun ini lepaskan daripada kejahatan bala, yaitu tiada sabar. Jangan sampai dapat bala itu hati marah, muntung mengadu-ngadu kepada yang bukan dari Allah. Kalau kita kepada Allah, Rabbi inni masani yadurru wa anta arhamur rahimin, kada apa-apa. Innama ashku bati wa huzni ilallah, kada apa-apa. Cuma ini nang sekira bini jangan kaku ni berat. Yang berdiam jantan. Padahal sakitnya. Lil ittiba'i, dalilnya bacaan tadi adalah mutaba'ah lawan Nabi. Wa'fu anni, dan maafilah kesalahan-kesalahan ulun ya Allah. Nah itu. Artinya sapuakan segala dosa-dosa ulun. Sapuakan segala dosa-dosa ulun itu disapu. Model kayak papan tulisan itu namanya disapu, kan ada lagi ya. Tulisannya kan kada ada, apalagi bacaannya. Wahada napa? Wahada napa? Napa itu bacaannya?
Wa hadza zaduhu, ya kan? Zadahu bermula wa'fu anni ini tambahan aja. Tambahan aja. Al Ghazali seperti Imam Ghazali menambah wa'fu anni. Nah, nang inggan bacaan Nabi wa'afini tadi aja. Ada wa'fu anni ini zadahu tambahan musannif seperti Imam Ghazali menambah. Limunasabatihi lima qabla, tambahan ini ada munasabah bagi nang dahulu. Nang dahulu tadi yaitu nang ada tadi nang dahulu tadi. Rabbil firli tadi. Rabbil firli. Wa tusannu jalsatun khafifatun lil istirahah, dan disunatakan duduk sebentar untuk istirahat. Lil ittiba, karena mengikuti Rasulullah SAW. Wa yusannu qaumuha qadral julusi bainas sajdataini, dan sunat keadaan duduk istirahat itu sekadar duduk antara dua sujud tadi, nang membaca Rabbil firli. Fa in zada alaihi adna ziyadatin kuriha, apabila lebih daripada sekadar duduk antara dua sujud tadi, duduk istirahatnya ini lebih daripada itu, maka itu Nabi kada katuju. Au qadrat tasyahudi, lamun duduk istirahatnya itu sekadar membaca tahiyat panjangnya, batalat salatuhu, batal lalu sembahyangnya. Lianna tatwija jalsatil istirahah katatwilil julus baina sajdataini, karena memanjangkan duduk istirahat seperti memanjangkan duduk antara dua sujud batasnya. Kama bayyantu fi ghairi hadzal mahal wa mahal fi ghairi hadzal mahal, bagaimana aku jelaskan akan dia di luar dari tempat ini. Wa mahalluha, bermula tempat duduk istirahat nang disunatakan nang gawian Nabi. Ba'da kulli sajdatin yaqumu anha, yaitu sesudah tiap kali sujud yang kita berdiri meninggalkan sujud itu. Jadi apabila kita sujud nang kedua hendak berdiri, sunat duduk istirahat sekadar membaca Rabbil firli warhamni wajibni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini. Wa tusannu fit tasyahhudil awal 'inda tarkihi wa fi ghairil ashirati liman shalla 10 raka'atin matalan bi tasyahhudin wahidin, dan disunatakan duduk istirahat pada tahiyat awal pada ketika meninggal tahiyat awal. Kalau orang hendak kada bertahiyat awal, sunat juga duduk istirahat. Dan pada selain dari rakaat nang ke-10 bagi orang nang sembahyang 10 rakaat umpamanya dengan 1 kali tahiyat sekaligus tiap-tiap 2 rakaat, maka sunatnya itu tahiyat duduk duduk istirahat. Qala al-Adra'i, ujar Imam Adra'i, waqad tahrumu in fawwatat ba'dal Fatihah, dan haram duduk istirahat jika duduk itu melepaskan sebahagian Fatihah. Nah, lamun sampai kita kada baca Fatihah sebagiannya gara-gara duduk istirahat, maka haram duduk istirahat itu. Likaunihi bafi'an nahbah, misalnya orang ini lambat bangun berdirinya, awil qiraati atau lambat babacaan, wal imamu sari. Adapun imam cepat babacaan,
Imamnya cepat bacaan, makmumnya lambat. Basalang sujud dulu seorang, ada basalang duduk istirahat, imam bacaan sehingga kita luput Fatihah. Berdiri lawan imam itu kada boleh kita duduk istirahat, laka-laka saja sudah berdiri. Sebab kita ini misalnya lambat berdiri atau lambat bacaan, imamnya cepat bacaan. Wa hiya qasidatun wa laysat minal ula. Dan bermula duduk istirahat itu cuma panghalat, bukan termasuk dari rakaat yang pertama. Wala minas tsaniyah, pun bukan termasuk rakaat yang kedua, cuma panghalat. Wa tusannu ba'da kulli sajdatin yaqumu anha, dan disunatakan duduk istirahat sesudah tiap-tiap sujud yang ia bangun meninggalkan sujud itu. Illa kecuali ba'da sajdatit tilawah, sesudah sujud tilawah itu kadada duduk istirahat langsung berdiri. Li'annaha lam tarid fihi, karena bahwasanya duduk istirahat tidak ada datang dari Nabi pada sujud tilawah. Jadi Nabi waktu sujud tilawah tidak ada bangunnya itu memakai sujud duduk istirahat. Kata Nabi kayak itu, wa yusannu likulli musallin al-i'timadu biyadaihi ay bi batnihima mabsutaini 'ala al-ardi indal qiyami an sujudin aw qu'udin lil ittibaq. Dan sunnah Nabi bagi setiap orang yang sembahyang yaitu berpegang dengan dua tangannya, maksudnya dengan dua parut tangannya dibuka keduanya di atas tanah, artinya maksudnya pesujudan pada ketika berdiri, meninggalkan sujud atau duduk. Itu semuanya ikut Nabi. Jadi waktu hendak berdiri itu tangan diulah i'timad, artinya nah tangan ini nang diulah tungkat gasan berdiri, tangan nang dua nih. Wan nahyu an dzalika dhaifun. Kalau ada yang memadahkan jangan kayak itu hadisnya dhaif. Faslun fi sunanit tasyahhud. Nah, ini satu pasal pada menyatakan sunnah Nabi di dalam tahiyat. Allah Subhanahu wa taala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Wa bil jumlah fa ab'adul qulubi an masyami hadhihi al ma'ani al qulubul mutakabbiratul mu'jibatu bi anfusiha al mustabshiratu bi 'amaliha wa ilmiha. Secara ringkas perkataan, sejauh-jauh hati manusia dari mencium akan segala sifat-sifat yang mulia di atas itu adalah hati yang angkuh lagi ujub dengan memandang kebaikan dirinya dan bergembira dengan memandang amal perbuatan dirinya, lupa akan nikmat Allah, dan ujub dengan merasa dirinya berilmu, lupa akan ilmu itu adalah anugerah Allah. Hati yang demikian tidak akan mencium bau sifat-sifat nang seperti wali-wali di atas itu, yaitu ketujuh menyembunyikan kemuliaan diri yang disebut dalam hadis, bermula wali-waliku itu di dalam khemahku tidak ada orang yang mengetahui selain aku. Artinya orang wali itu disembunyikan Tuhan. Memang hobinya itu menyembunyikan diri, kadang mau bersampai-sampai, terutama masalah ilmu dan masalah ibadah amat kada hendak sekali terbuka-buka kalihatan ulang.
Tapi kalau orang nang ujub dan sombong dalam hatinya, kada bakal inya kawa memakai itu. Wa aqrabul qulubi ilaiha al-qulubul munkasiratul mustash'iratu dhulla nafsiha istish'aran idza dhulla wa hudima lam yahissa bid-dhulli kama la yahissul 'abdu bid-dhulli mahma tarfa'a 'alaihi maulahu. Adapun hati yang paling hampir kepada sifat-sifat yang mulia di atas itu adalah hati-hati yang merendah, yang merasa bahwa dia adalah hina apabila dihina akan orang dan tidak dihormat orang, ia tidak merasa apa-apa. Sebagaimana orang yang berkumpul dengan patuanannya, maka si orang itu tadi tidak ada merasa mulia, karena inya yakin bahwa dirinya itu adalah abid dan patuanan itu memang adalah patuanan. Berhak patuanan itu yang mulia, abid itu tidak berhak mulia tetapi berhak hina. فَإِذَا لَمْ يَحِسَّ بِالذُّلِّ وَلَمْ يَشْعُرْ أَيْضًا بِعَدَمِ التفاته إلى الذُّلِّ بَلْ كَانَ عِنْدَ نَفْسِهِ أَخَسَّ مَنزِلَةً مِنْ أَنْ يَرَى جَمِيعَ أَنْوَاعِ الذُّلِّ ذُلًّا فِي حَقِّهِ بَلْ يَرَى نَفْسَهُ دُونَ ذَلِكَ حَتَّى صَارَ التَّوَاضُعُ بِالطَّبْعِ صِفَةَ ذَاتِهِ فَمِثْلُ هَذَا الْقَلْبِ يُرْجَى لَهُ أَنْ يَسْتَنشِقَ مَبَادِئَ هَذِهِ الرَّوَائِحِ. Apabila ia tidak merasa dengan kehinaan dirinya dan ia tidak merasa dengan ketiadaan memandang kepada hina dirinya. Memang kalau orang tuh memandang hina dirinya, di situ timbul takabur. Nah, ini orang nih merasa dirinya ini hina. Di situ timbul takabur. Merasa dirinya nang mahinakan dirinya. Artinya kawa mahinakan diri tak. Merasa kawa mahinakan diri, di situ sombongnya. Lamun sudah kada terpikir lagi masalah itu, tentu ada pekerjaan hatinya tak. Kemanakah pukos pikirannya itu tak, tentu ada tak. Cuma hajatakan ada ilmu pulang sebutin tak. Nah, sekira jangan terpandang diri kita ini. Mulia diri kita ini memang sudah kadada, hina diri kita ini sudah tidak dipandang juga lagi. Apabila masih terpandang hinanya diri, masih terpandang diri lagi, masih ke dinding lagi. Nah, ini masih apa namanya, tinggi lagi makomnya. Nah, orang yang seperti ini nang diharap mendapat makom nang aulia tadi, nang di atas tadi nang ujar Tuhan, auliyai tahta qibabi la ya'rifuhum ghairi. فإن فقدنا مثل هذا القلب وحرمنا مثل هذا الروح فلا ينبغي أن يطرح الإيمان بإمكان ذلك لأهله. Apabila kita nang berataan ini kada kuasa mendapat hati seperti ini, dan memang kita belum sampai makamnya, nang dijaga jangan mendustakan lawan makom itu. Faman lam yaqdir an yakuna min awliyaillah, ini perlu dicatat. Faman lam yaqdir an yakuna min awliyaillah falyakun muhibban li awliyaillah.
Ini perlu dicatat. Barang siapa kada kawa jadi waliullah, jangan sampai kada mencintai lawan waliullah. Rugi benar. Sudah jadi waliullah kada, mencintai lawan wali kada juga. Nang kaya apa? Artinya sorong kada jadi waliullah, wali tetap wali, sorong tetap sorong. Artinya lo gua. Ini perlu dicatat juga. Walaysa yanfa'u qutbuz zamani za khalalin fil i'tiqadi wala man la yuwasihi. Walaysa yanfa'u, dan tidak mengambil manfaat. Qutbuz zamani, akan kutub zaman itu. Zakhalalin fil i'tiqad, orang yang tidak percaya lawan wali kutub itu. Wala man la yuwasihi, dan tidak juga mendapat manfaat orang yang tidak membantu akan beliau. Pertama, walaysa yanfa'u qutubuz zamani zakhalalin fil i'tiqad. Kutub di setiap zaman tidak memberi manfaat kepada orang yang tidak percaya akan beliau, wala man la yuwasihi, dan kedua, orang yang tidak ikut membantu beliau. Artinya lulu gua siapa aja itu. Apabila ada wali kutub kita ragu-ragu lawan sidin, kada dapat manfaatnya. Atau kita percaya juga wali kutub sidin itu, tapi sidin sorong-sorong kada mau memaraki, kada mau menghubungi, kada mau menulungi, tetap kada dapat berkatnya. Biar batate rumah kada dapat berkatnya, karena sifatnya lulu gua. Rumah batate tapi lulu gua. Sidin unda bisa aja sudah. Alasan macam-macamnya, kalau maha urus sidin, kalau ganggu sidin itu, ini takutan itu, ini undar rigat, macam-macamnya, pokoknya macam-macam aja. Harayan orang nang di subarang laut, nah bapak sawat mendatangi, itu nang dapat berkatnya. Nang batate rumah lolo gua kada dapat berkatnya, sampai ke mati kada dapat berkatnya. Biar sidin menalakinakan kada mendengar duanya dan kubur ulun madahan nantian. Tapi lamun kita itu menulung sidin, lamun kita itu percaya lawan sidin, jauh-jauh kita di Jakarta, sidin di sekumpul, mati kita di Jakarta, dapat syafaat. Artis nikah ardilah, percaya lawan seorang wali, cinta, mengangkat kuitan, mati nikah ardilahnya, makaramat. Datang di mana keramatnya itu, padahal gawian menyanyi macam-macam. Karena inya percaya lawan aulia, dan inya mencintai dengan mengangkat kuitan. Ini perlu dicatat. Barang siapa kada kawa jadi waliullah, jangan sampai kada mencintai lawan waliullah. Rugi benar. Sudah jadi waliullah kada, mencintai lawan wali kada juga. Nang kaya apa? Artinya sorong kada jadi waliullah, wali tetap wali, sorong tetap sorong. Artinya lo gua. Ini perlu dicatat juga. Walaysa yanfa'u qutbuz zamani za khalalin fil i'tiqadi wala man la yuwasihi. Walaysa yanfa'u, dan tidak mengambil manfaat. Qutbuz zamani, akan kutub zaman itu.
Zakhalalin fil i'tiqad, orang yang tidak percaya lawan wali kutub itu. Wala man la yuwasihi, dan tidak juga mendapat manfaat orang yang tidak membantu akan beliau. Pertama, orang jua pun bahwa mengenal ia akan Tuhannya terkaca wali. Lebih dahulu mengetahui ia akan asal kejadian dirinya sendiri. Dan kedua, lebih dahulu mengetahui apa mula-mula sesuatu yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Hai orang yang mulia diri kita ini memang sudah kadada, hina diri kita ini sudah tidak dipandang juga lagi. Apabila masih terpandang hinanya diri, masih terpandang diri lagi, masih ke dinding lagi. Nah ini masih apa namanya, tinggi lagi makomnya. Nah orang yang seperti ini nang diharap mendapat makom nang aulia tadi, nang di atas tadi nang ujar Tuhan, auliyai tahta qibabi la ya'rifuhum ghairi. Fa in faqadna mithla hadzal qalbi wa hurimna mithla hadzal ruh fala yanbaghi an yutraha al-imanu bi imkani dzalik li ahlihi. Apabila kita nang barataan ini kada kuasa mendapat hati seperti ini, dan memang kita belum sampai makamnya, nang dijaga jangan mendustakan lawan makom itu. Faman lam yaqdir an yakuna min awliyaillah, ini perlu dicatat. Faman lam yaqdir an yakuna min awliyaillah falyakun muhibban li awliyaillah. Ini perlu dicatat. Barang siapa kada kawa jadi waliullah, jangan sampai kada mencintai lawan waliullah. Rugi benar. Sudah jadi waliullah kada mencintai lawan wali kada juga, nang kaya apa? Artinya sorong kada jadi waliullah, wali tetap wali, sorong tetap sorong. Artinya lo gua. Ini perlu dicatat juga. Walaysa yanfa'u qutbuz zamani za khalalin fil i'tiqadi wala man la yuwasihi. Walaysa yanfa'u, dan tidak mengambil manfaat qutbuz zamani akan kutub zaman itu. Zakhalalin fil i'tiqad, orang yang tidak percaya lawan wali kutub itu. Wala man la yuwasihi, dan tidak juga mendapat manfaat orang yang tidak membantu akan beliau. Pertama, walaysa yanfa'u qutubuz zamani zakhalalin fil i'tiqad. Kutub di setiap zaman tidak memberi manfaat kepada orang yang tidak percaya akan beliau, wala man la yuwasihi, dan kedua orang yang tidak ikut membantu beliau. Artinya lu gua siapa aja itu. Apabila ada wali kutub kita ragu-ragu lawan sidin, kada dapat manfaatnya.
Atau kita percaya juga wali kutub sidin itu, tapi sidin sorong-sorong kada mau memaraki, kada mau menghubungi, kada mau menulungi, tetap kada dapat berkatnya. Biar batatai rumah kada dapat berkatnya, karena sifatnya lulu gua. Rumah batatai tapi lulu gua. Sidin unda bisa aja sudah. Alasan macam-macamnya kalau maha urus sidin, kalau ganggu sidin itu ini takutan itu ini undar rigat macam-macamnya, pokoknya macam-macam aja. Harayan orang nang di subarang laut, nah bapak sawat mendatangi itu nang dapat berkatnya. Nang batatai rumah lolo gua kada dapat berkatnya, sampai ke mati kada dapat berkatnya. Biar sidin menalakinakan kada mendengar duanya dalam kubur ulun madahan nantian. Tapi lamun kita itu menulung sidin, lamun kita itu percaya lawan sidin, jauh-jauh kita di Jakarta, sidin di sekumpul, mati kita di Jakarta dapat syafaat. Artis nikah ardilah, percaya lawan seorang wali, cinta, mengangkat kuitan, mati nikah ardilahnya, makaramat. Datang di mana karamatnya itu? Padahal gawian menyanyi macam-macam. Karena inya percaya lawan aulia, dan inya mencintai dengan mengangkat kuitan. Ini perlu dicatat. Barang siapa kada kawah jadi waliullah, jangan sampai kada mencintai lawan waliullah. Rugi benar. Sudah jadi waliullah kada, mencintai lawan wali kada juga. Nang kaya apa? Artinya sorong kada jadi waliullah, wali tetap wali, sorong tetap sorong. Artinya lo gua. Ini perlu dicatat juga. Walaysa yanfa'u qutbuz zamani dha khalalin fil i'tiqadi wala man la yuwasihi. Walaysa yanfa'u, dan tidak mengambil manfaat, qutbuz zamani, akan kutub zaman itu, Zakhalalin fil i'tiqad, orang yang tidak percaya lawan wali kutub itu. Wala man la yuwasihi, dan tidak juga mendapat manfaat orang yang tidak membantu akan beliau. Pertama, orang jua pun bahwa mengenal ia akan Tuhannya terkaca wali. Lebih dahulu mengetahui ia akan asal kejadian dirinya sendiri. Dan kedua, lebih dahulu mengetahui apa mula-mula sesuatu yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Hai orang yang mengetahui ia akan asal kejadian dirinya sendiri. Dan kedua, lebih dahulu mengetahui apa mula-mula sesuatu yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala.